Duhdawtmi nu le pa, u le nau nan zaten ka channel ihsin nan kutnem ka lo kai sal. Tuizan khal Baibal bung cang siarnak kan nei sal ding ih Semtirnak bung 15 pum siarsuah kan tum sal pei aw. Abram hnenih Pathian thukam kan siar ding. Cuih hnuah Abram hnenah Bawipa a lang ih, "Abram, na thinphang hlah, keimah cu a lo humtu phaw ka si. Na hnenih ka laksawng cu a uak zet ding," tiah a sim. Cutikah Abram in, "Maw Pathian Bawipa, fale ka nei lo, ka hnenih na laksawng cu ziangso a si ding? Ka rocotu cu Damaskas khua ih Eliezer lawng a si. Fa pakhatte hman i pe lo ih curuangah ka ro cu ka salpa pakhat in a co a ṭul ko," tiah a ti. Cun Bawipa in Abram hnenah, "Hi na salpa hi na rocotu a si lo ding, na rocotu cu nangmah ih fapa ngaingai a si ding," tiah a sim sal. Bawipa in Abram cu lengah a suahpi ih, "Van khi zoh awla arsi pawl khi na siar thei asile siar hnik, khi arsi zat in na tesinfa pawl cu an tam ding a si," tiah a ti. Cule Abram in Bawipa cu a zum ih a cuih zumnak cu Bawipa in dingnak ah a cosak. Cun Bawipa in Abram hnenah, "Keimah cu Bawipa ka si, hi ram hi na ta siter dingah Khaldia ram Ur khua ihsin ka lo ṭhawnter a si," a ti. Sikhalsehla Abram in, "Maw Pathian, ka Bawipa, ziangtinso ka ta a si ti ka theih ding?" tiah a sut. Cutikah Pathian in, "Ka hnenah kum thum kim cawla, kum thum kim mela, kum thum kim tuucang thuro pakhat le laileng pakhat rak keng aw," tiah a ti. Abram in Pathian hnenah a zate in a rak keng ih an laifang ciar in phel hnih ah a phel ih phel khat cu a dang phel khat hmaiah artlang in tlar hnih ah a ret. Vate sa cu a phel lo. Langta pawl in sa cu an rung tlan nain Abram in a rak dawi hai. Zanlam ni a tlak cuahco tikah Abram cu a itthat. Cutikah a hnenah ṭihnung tuksumza khuathim a rung thleng. Bawipa in a hnenah, "Na tesinfa pawl cu ramdang ah mivai an si ding. Cuih ram ah cun sal an si ding ih kum 400 sung hremmi an si ding. Asinain na tesinfa a tisiattu ram cu ka hrem ding. Thilri tampi thawn cutawk cun an suak leh ding. Nang cu tlamtling in tarkun tiang na nung ding ih thinlung thlangam tein na thi ding. Cule phum na si ding. Na tesinfa pawl cu san li hnuah hi ram ah an ra kir sal ding, ziangahtile hitawk ih Amor mi pawl hi mi ṭha lo zet ah an cang ding ih hremnak an tuar tik lawngah hi ram ihsin ka dawi leh hai ding," tiah a ti. Cun ni a tlak ih khua a thim tikah hmakhatte ah a khu ih a alh hluahhlomi beel le a alh hluahhlomi meifar an lang ih satlar hnih ih retmi karlak ihsin an lan zuahzo. A cuih ni ah Bawipa in Abram hnenah thukamnak a tuah ih, "Hi ram hmuahhmuah hi na tesinfa pawl hnenah ka pe ding tiah ka lo kam a si. Izipt ramri ih tiva ihsin Eufrates vapi tiang a si ding. Cun Ken ram, Keniz ram, Kadmon ram, Hit ram, Periz ram, Refaim ram, Amor ram, Kanaan ram, Girgas ram le Jebus ram pawl tla an tel ding," tiah a ti. A thu kan siarmi a ngaitu, a siartu kan zate parah Bawipa in a thar in thluasuahnak in pe hram seh. Amen.